Yo yo, haut Mario äh Mario Odyssey wollt scho rëm soen, nee Mario Sunshine. Ähm, ja ech hu mech direkt hei schon an d'Kanoun geheit fir hei weider bei Chapter 7 ze man. Äh, ech géif soen mir mussen nëmmen elo Mario Morgana fäerdeg man vum Numm hier. Heescht äh, kuerze Prozess am Fong. Heescht mat där ech muss hei awer elo scho riwwer, also ech géif soen jo misst hei am Park sinn, einfach mol der 14 Aki op alle Fall. Ah do ass de Sprong. Oh mein, oh Gott, voll Stiefel. Aber ich bin net no genuch drun. Aua, wofür bleibst du denn einfach stoen? Oha, wat vun de Frame Drops grad hei net gesinn. Mario 3D All Stars wird aber nicht zu optimal. Hallo, kann ich nicht sterben? Ah, natürlich. Verflixtes werde ich mehr. Okay, egal. Oh. Total high. Hallo, gib mir die Schein. Easy. So, dann mal lo. Äh, ja. Direkt weiter hei. Ich gebe so am besten vielleicht mal direkt Parco Fortuna ganz fertig, Mann. Äh, Achterballonfahrt. Okay. Dat kléngt lo schon nach ech wëll net wëssen jo wat mat Achterbunn ze dinn hunn I guess. Mol kucken hei vir well souwisou guer net sou vill ze man. Einfach éier déi Yoshi Missiounen déi eppes mat Yoshi an nach eppes ah an do war jo och Boss do. De Parco Fortuna ass am Fong net sou grouss wéi et op den éischten Bléck ausgesäit. Oh damn. Okay, I guess ech muss déi ofbauen. Oh, do ass eng Blue Coin. Ech muss awer zouginn, dass elo d'Musek vun de Welte Rico Harbor wor scho cool, mee am Fong Parco Fortuna kléngt am coolsten. Witzeg mécht einfach goer knapp den Leestan Schinnen. Mee ech bezweifelen dass et einfach ass. Ech goe bei d'Riserad an kucken ech mer dat Ganzt eng Kéier un. Letzt Riserad, dat war zwar och am letzte Part wierklech well ech do auf Kamera please. Okay, wou ass den Rollercoaster do? Vun do uewen, okay. Okay, dat kréie mer hin. So, zack. Déi Géigend si jo Gott sei Dank net méi do. Äh, soll jo obviously vun hei aus, ne? Da si souvill, hei si iwwer vill Blue Coins. Oh. Okay, op mannst wësse mer dann ongeféier, wou mer mussen och Kann et och vun der ënnen nennen. Okay, wou ech mengen, wann ech scho sou relax hei ass, kann och bëssen op Blue Coin Jagd goen. Äh, ech brauch nëmmen Jet Nozzle, mee ech weess net, ob déi hei ass. Fir déi un déi eng Blue Coin ze kommen. Vum Fong schon mal guer net souvill vun der Map ugekuckt. Das ist nach so Yoshi-Schlan, das ist bestimmt auch ein Blue Coin. Aber mit Blue Coins dat äh, kann man kann engem Stream oder so. Obwohl, hei kann ich och direkt gut op d'Achterbahn goen eigentlech. Op die Gondel geschwëpp kann. Ah, nach hei, ech wëssen ob ech Nee. Wéi soll ech wéi soll ech dohinner kommen? Okay, de Bossfight gouf ech halt automatesch dra gesat, dowéinst ah, dat war jo net wierklech schwéier. Okay, ja, ech ginn hei. So. Ganz lues. Nee, falsch net. So. Äh, ah, et war eng Blue op dem Gitter drop, wou ech grad sitze, stimmt. Ähm, ja, well ech muss vun hei aus wahrscheinlich goen, well oder halt vun uewen, mee ech mengen et heiten, ja. Ech mengen, et ass einfach eng Timing-Saach. Misst geschwë kommen. Hei ass ëmmerhin halt méi lues. Ja, mech... Oder sinn ech blöd? Wie ëmmer. Ech hu och keng Datei opgeholl. Ah ja. So, Blutbein. Ah ja. Das abs. Ja. Okay. Ich wusste nicht, was bringt am Solo, man ich meine nicht. Ja, dat hei gesäit éischter wéi fir d'Schëff aus, obwuel vläicht mol wann ech mat den NPCs schwätzen hëlleft mer dat bei iergendeppes. Ech denken dat ass zimmlech lues géing weiter putzen, mee se kritt kaum géif ech soen. An dohanne gesäit och eng Welt an dohannen och eng. Sou, hëllef mir please. Willkommen zur Wiedereröffnung der Achterbahn. Ein Wasserballon Abschuss bewirkt findet gerade statt. Versuch starten. Ah, bruh. Im Bereich Preis viel Glück. Dumm. Mich scheiße schnell. Muss all Ballons ofballern, ja, genau aus. Oh mein Gott. MJ, gut, gut zu sein. Genau aus. Yes. Nein, musst du irgendwann. Nein. Obwohl, ich meine, ich muss mal hoch, aber jetzt sind wir nicht mehr so viel, oder? Hm. Ja, noch zwei Runden gibt dann das ist war bis lo. Lo, mein ich geht aber 14 von 20. Hm. Ich probieren die ganze Hand zu snipen. Ja, okay. Yes. Ah, damn, ich muss die tot rein. Ich ist halt nicht. Nee. Obwohl, kann ich gucken. Please. Yes. Gut, du bist gut. Oh, okay, zweimal eng. Und du bist den letzten. Yes, nice. Okay, ech hunn et mir méi schwéier virgestallt, um éierlech ze sinn, mee wéi? Ah, okay, ech hu geduecht, lo, lo kënnt nach eppes. Komme wieder, wann ëmmer du wëlls, probéiers erneut. Shine Sprite? There you go. Okay, dat war eng chill Sprite am Fong. An elo déi letzt Kéier, 10 Minutten, ech hu schonn zwee Sprites. Déi letzt Kéier hunn ech zwee Stonne gebraucht fir dräi Sprites oder sou. Shine Sprites, ja bon, dat hat hänkt halt dovun of, mee gëschter war bësse blöd ugesch, also respektiv gëschter fir iech ass dat dann e puer eng Woch hier oder sou, mee jo bon. Ähm. Okay, dann. Dann äh, wohl. Nee, ich wollte sagen, Statistik gucken. Dann heescht lo wohl 100 Coins, ne? Ja. Das muss machbar sinn. Ja. Ähm, was hat ich mit Mike gesagt? Ah ja, am besten mat der Sonneblume direkt. Well do krute mer ordentlech Coins, das Yoshi-Karussell, das Riesentemporad, der Untergang der Sonnenblumen, genau. Yes. Well do krute wierklech ordentlech Money. Ah, mee lo kann ech schon an de Park selwer goen, okay. Guter Ruhetag, die Parkleitung. Okay, bah, dann därf ech keng man, wou ech only wou ech halt nëmmen ja, versteet wat ech mengen. Well ech mengen am Park sinn halt awer déi meeste Coins dowéinster, ja. Ähm, D'Schëffer mengen ech kéint ee maachen oder halt och der Ballonpark, das Yoshi-Karussell, das Riesentemporad, das Geheimnis der Strandkanone, der Auftritt von Mister Strand, rote Dukaten im Piratenschiff, jo. Rekord 15 Mënzen. Ech hoffen ass net schwéier hei. Ech weess et halt net mol. Irgendwie ech hu schon all Sprites hei gemaach, awer fillt sech sou un fir mech wéi wann ech nach guer näischt gemaach hätt. Okay, Blue Coin. Äh, äh. Hallo, wéi komm ech do run? Okay. Kannst du was dazu tun? Nächster Spezial. Okay. Ich kann Kierf dann net opmachen, ronderëm. Kann das so. Okay, dat schenkt das Vielleicht mal Yoshi dabei helfen. Yes. Komm mal. Genau, steht an die kleinen Monster aus Mario Bros. Also dem Arcade Game. Weiner. Yes. Ah, die all einzeln kennen ist so ein bisschen umständlich, aber bon. We take those. Sterben. Ah, für was Job geht, das ergibt keinen Sinn. Arena. Ups. Nice. Okay. Ei, die hei ist kaputt, ne? Aber du, okay. Falls du den Vergnügungspark suchst, musst du da lang gehen. Das tun am anderen Ende vom Strand. Okay. Sie hei. Ah, nice. Okay, gut zu wissen. Oh, what, die kann du beschützen. Hallo. Okay. Yes. Hei, Bossonblume. Hallo, fühlen sich die Sonnenstrahlen nicht wundervoll an? Wat hängt davon of? Wann du ze vill genéiss, kënnen den och mol verbrennen. Ähm, ech meng, déi juckt dat net wierklech, wann ech déi am Waasser geh. Oh. Moment. Okay. 15. Fir Yoshi brauch ich anscheinend Banane, mee null Ahnung wou hei eng Banan soll sinn. Probably am Park selwer, mee bon. Mal gucken, ob do uewen eppes ass. Äh, nope. Äh, lo gi mer an de Park selwer, ne? Kaffe vum Park selwer kanns du och zréck goen. Hm, okay, dann net. Oh, oh mein Gott, so weit Ich brauche aber Yoshi. Ich will einfach gucken, was hier mit dem Schein geht. Ah ja, dir geht mal bestimmt. Schon eine Idee. Aua. Aua. Egal. Okay, der Tisch muss ja anscheinend halt wirklich also hochkippen. Obwohl die droppen eh kein Coins wie es aussieht. Mit vielleicht der Schatten halt. Ah. Wow, okay. Hei. Bisschen op High Coins hauen, Scheiß do. Das Rieserad man nie méi. Ech mengen dat waren halt scho Coins, mee ech mengen ech weess net ob der vill war. Oh, Empfang hei kann ich mir och schwéier virstelle fir 100 Coins, mee gesi mer dann. Ich weess halt net ob dat och wierklech vun der Missioun ofhänkt mat de Coins wéi vill der da jeeweils kritt ëmmer mee kann se dat schon entscheiden eigentlech. Oh bis lo 15 ich weess net ob dat ich weess net ob dat schon okay ass mee ech mengen net wierklech. Ähm ja ech muss halt hei einfach bei de Booter sinn. Ich weiß nicht. Schon irgendwie Gefühl, dat awer e bësse méi schwéier kéint ginn. Ich mein, nee, Mann. Oh. Hm. Irgendwie Gefühl kéint ziemlech schwéier ginn. Äh, I mean, hei sinn halt keng Coin, also et ass halt bal näischt hei sou. Also es ist selber e bëssen ënnerfrot, well hm. Ist halt so überhaupt mein Ding frei. Nee, das brauch ich nicht. Ich meine schon einfach die falsche Mission halt wirklich. Hm. Jo, ech mengen ech cutten einfach, ech informéiere mech, well ech se wat wierklech ënnerfroet. Ech hu keng Ahnung vu wou ech soll 100 Coins kréien. Also, et schéngt sou, wéi wann. Also laut Recherchen soll Chapter 2 am einfachste sinn an du kanns literally op enger selwechter Plaz dran stoen a do farmen. Also Monde Park, okay, dat kléngt jo mol ufanks am Fong kritesch. Mee dat ass net wierklech, well Bullet Bills droppen Coins. Dat heescht, jo. Ech wëss zwar net wéi dat elo goet, mee anscheinend sollen se, ah ja. Déi gëlde sollen anscheinend déck vill Coins ginn. Okay, esou einfach ass dat. Wat ass dee Sound do, hä? Bass du dat? Hm, komesch. Egal, sou farmen mer eis Coins. Ech mengen, ech man hei ass och den Zeitraffer. Da gesi mer eis dann, wann ech déi 100 Coins hunn. So. Ähm, mach ich mich schon zréck. Also wie gesot, dat do ass einfach bëssen dat dat sou einfach ass. Ech hunn net gewonnert, dat duerch déi Bullet Bill halt schon Coins droppen. Deemools schon de Maulwurf fäerdeg gemaach, da war et et och scho rëm dowéinst. Ja, voilà. So, mat den 3 Shines géif ech scho rëm soen, dat mer dann fir haut halt rëm fäerdeg sinn. Mon mon Pinna Park respektiv Parco Fortuna fäerdeg gemaach. Blue Coins huet een jo am Zeitraffer den dat safe gesinn, hunn ech da lo och déi eng aus der Këscht gekrut, déi mer mat den Bullet Bills do kréien, déi een uviséiere kënnen. Voilà. Dat heescht, déi nächst Kéier maache mer da weider mat der Playa del Sol, déi een am Fong als als drëtt sollt maachen. Ech hu mech scho geduecht, wann ech elo scho mat Parco Fortuna misst ufänken, wéinst dem Yoshi, fir Porto Doro halt fäerdeg ze maachen, dann maan ech Parco Fortuna als ganz fäerdeg an dann kann e Playa del Sol nohuelen. Bahia Paradiso kënnt am Fong och réischt méi spéit, dotëscht kënnt halt nach eppes. 5, jo, no Parco Fortuna kënnt eng Welt, no Bahia Paradiso kënnt Corona Mountain an voilà, da war et dat. Scho rëm. Äh, insgesamt 28 Shines nëmmen. 120 Shines, déi kréien ech, also déi meescht kréien ech och halt duerch Blue Coins. Jo, okay. Dann äh, merci fir d'Kucken an bis nächst Kéier.